joint pain at arthritis, mag-Artresin. Ako Bicol. Sinda, kita, ika, ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano. Dahilan ta sinda, kita, ika, ako, Bicol. Ngunyan, uyan sa indong magkakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika. Ako Bicol. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa akong itinanong matabaon. Kamusta po? Ini Salamat. Mainit-init na ang panahon. Diba lamang diretso na ang init? sinakan pagkiriba. Makabuelo na sa pagbalaybay. Tambak na ang labahan ka, ni ba? Si Pipi Henry, ang schedule ka ni sa aga. Anyway, kamusta po kamo? Ako, Bicol. Program na po ini. Ini po ang sendong amigo Giraray, Al Armario. Trabaho sana kita. Trabaho sanang trabaho. Ini po ang programang Urugmahan, Karantahan, Asin Tarabangan. Sana pirmi kitang maugma. So, karantahan, dahil pa napafinalize. Kaya standby lang tabi sa mga mahilig dyan sa karantahan na madali naman. Ikatatanim siguro dahil takapan na dadangog magkanta. Partner ko si Tata Nems. And si Jerome dyan sa IT. Tibayon ini si Jerome pag-abot sa computer saka sa cellphone. Ako Jerome, yung ang kaluyahan ko. Kaya turuan mo na ako. Patalonon ako sa cellphone. Ako ko yan ta. Ang tinuodan ta sa mga simpleng buhay sa nabaga. Simpleng buhay hali sa bulod. Nabuhay kita sa dagat, dyan sa bulod. Maghali sa magkataman ki Carabao Baka. Pag sira-sira, Jerome. Kaya dahil taman tinuodan ini mga modernong kwan ngo niyan, mga gamit ngo niyan. Para nga sa tanims ta, nakaka-adjust ka tanims kan mga modernong gamit ko niyan. Ako, burudonon ako sa cellphone. Kaya, dengan ako nag-Facebook baga. At, apisaran dyan sa Facebook pati si Gani Riwal. Nagkakarasuhan na. Ay, kabuuan na eh. Para dyan sa Facebook, biyo ka mong nagkakarasuhan na. Ha? Relax na nga ni. Ha? Hindi nga daw si Ate Angel ta
relax na. Tamang-tama yaon natabi hindi ko napagaloyon ta aram tang si Mayor Pido Garbin kuan ini. Perming bisihon sa mga activities digdi sa palibot ta. Good morning tabi Mayor. An Executive Director po kanako Bicol, Mayor Attorney Pido Garbin Jr. na ko atatulos ang linya. Good morning po. Good morning, Al, and good morning. Siguro sa nagatabay kang programa ta sa PBN DCGB Maray na ang daw tabi sa St. Copos. Opo, good news tabi Mayor. May nasagap kitang bareta sa national na Anako Bicol ngunyan nasa top 8 tabi sa survey na kumbaga ini an saro sa mga party list na talagang suportado bago sa nakan mga Bicolano kundi enterong butante sa bilog na Pilipinas tabi Mayor. Well, nagpapasalamat kita Al sa padagos na pagtitiwala as in pagsusuporta kan sa tuyang mga kababayang Bicolano. Siguro iyan sa rong testamento na pinapahiling ang sa tuyang programa, lataw, namamatian asin presente sa haloy na panahon sa 14 taon o halos 15 taon na nagsisirbi kita sa Kongreso. And iyan ma-attribute duman sa pinapahiling na suporta asin padagos na pagtitiwala sa tuyang mga kababayang Bicolano. So, nagpapasalamat. Masingani duman sa mga kritiko na padagos na minsan na day kumbaga day nag-uumaw kundi padagos na nagkikritiko o minsan wala naman nabasihan as in ang intensyon itong rauton lang ang maray na imahin kang ako Bicol Party List. Alagad kami sa padagos na aktibong partisipasyon sa Kongreso as in sa pagsiservisyo sa tuyang komunidad. Ini ang resulta siguro. The survey will not lie that in all surveys tabian, maging SWS, maging Pulse Asia, Tangere, itong may saro pa. Then nagbababa kita, yaw pirmi kita sa top 5. Bako lang sa top 8 kundi nasa top 5 kita. Nasa magic 5 kita kang party list. And iyan sa muyang pangangaputan as in padagos kaming magsiserbi sa mga namumutan tang Bicolano sa pagi ka mga programa as in advokasya na halitan ng pinunan programa sa edukasyon, salud, infrastruktura, kabuhayan, sa agrikultura, livelihood trainings, sa pagprotehir kan sa tuyang kapalibutan, as in sa pagpromoter man kang turismo. So this is our core advocacies and projects that we've been long been implementing, and we will continue to do the same kasi ni kapakipakinabang para sa tuyang mga kababayang Bicolano. So, kumbaga, tundag na tabi ini Mayor kan padagos nindong espersos, lalo na baga si Congressman Saldico sa mga interview may enot, talagang pigdudoonan niya na saro sa mga pigkatawa niya talaga ng priority naturalmente bilang Bicolano na mapakinabangan kan Bicol region, especially ni mga projects and programs na continuous ini na gigibuhon ta sa mga masunod patabi na bulan o taon digdi po sa tuya sa lokalidad tabi Mayor. Well, tama ka, Al. And testamento man dyan itong mga different agencies of the government na kasuhapon nga may nag-courtesy sa kuya itong so national meat inspection na kung sabi ninda sa laog kiduwang dekada ngunya naman sila natawan kitakulaon na pondo as in napakarahay nindaan sa indang opisina sa rason na ini pinagtugutan as in pinag-inisyar kang ako Bicol Party List sa papaagi ni dating chairman kang Appropriation Congressman Saldico. We have helped so many universities, so many agencies in building their offices, pushing for their programs. Yaon dyan ang Department of Health, yaon ang pagtugdog kay Legacy Hospital ng Pangulo,
pati naman ang mga medical assistance to indigent patients or itong financially incapacitated na mga pasyente, down ang Department of Agriculture sa pagpadagos ki pagtugdok ka itong mga farm to market roads, ang NIA, itong mga irigasyon na pangangaipukan sa tuyang mga paraoma, pati naman ang mga parasira, including pagtugdok establishmento. Digdi sa Legazpi, bibisitahon kita kang Philippine Fishport Development Authority or PFDA, aning magtugdok sa rong modern fish market. Yaon man ang programa sa mga livelihood trainings and job generations. Arog kang test the courses na minaresulta sa avail ki mga trabaho duman sa mga industriya na kung saan pasok o laogan sa inda mga training sa vocational courses. Temporary employment arog kang tupad, and at least so job generation that we create tabial. So education, we go beyond assistance by building more classrooms sa bilog kang Kabikolan, and we capacitate also our teachers. In fact, this year nag-inisyara nga ko Bicol Party List si Congressman Salde Coqui 150 million as an additional MOOE kan sa tuyang mga paratukdo sa gabos na division sa bilog na Reyon Bicol. So from provincial division down to city divisions, district divisions, iyan tabial may mga capacity building funds iyan para sa tuyang mga paratukdo. And digdiman sa Legazpi, I would like to announce na sa tuyang pinag-inisyar na classrooms para dyan sa Bagong Bayan, National High School tanganing sa tuyang mga pareskwela then na mag-enroll sa daraga kundi dyan na mismo sa Albay, yan tabi marirealisar na ngunya na taon asin matugdok na dyan kay classroom, bagong classroom sa Bagong Bayan, East Washington National High School. Kasabay man ang Kabangan National High School na nagkakaigwa naman ki-shifting dyan, pati ang Bangkiruhan National High School, kasabay ang Aribay, both high school and elementary, pati naman ang Legazpi City Science High School. So kadakulalan sa tuyang pinag-inisyar, edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, kabuhayan, livelihood trainings and programs, job generation, the sector of agriculture and fishery, of course, the promotion of tourism. Nakasuhapon, nagkaigwa pa lang kita kay stakeholders meeting sa satuyang mga hotel operators, tour operators, digdi sa satuyang syudad. We will continue to do the same. Lalong-lalo naman sa pagpasa ki mga importanteng mga legislasyon, tanganing pakinabangan, bako sana mga kababayan Bicolana kundi bilog na nasyon tabial. Public knowledge na tabi, Mayor, na kumbaga naka-queue na iyan na mga plano nindong iyan tabi through ako Bicol. Kaya lang tabi, baga ngunyan duman sa national level, dahil nagtutunong sa mga kritiko sa Administrasyong Marcos. I think may pig-file na naman na kaso sa Supreme Court to question the General Appropriation for 2025. So ano po ang epekto kani sa mga programs and projects na yan na naka-queue na digdi sa locality tabi, Mayor? I think it will not affect the implementations of those line-up programs and projects na nakapalaman sa General Appropriation Act of 2025. We have what we call the Doctrine of Operative Facts. Anong gustong sabihin tabi kayan, Als? I-simplify ko sa layman's term. Ang gusto sabihin kan Doctrine of Operative Facts is kung sa rong batas bako pa deklaradong illegal or invalido as in padagos pa na pinag-mibid-bid na legal as in ipinasa sa tamang paagi, wala pa man dekreto ang anuman na korte na iyan illegal, padagos iyan na susundo ni implementar as in tatawan ki benefit of the doubt
na iyan legal. So, since there's no declaration na ang General Appropriation Act or a portion thereof is illegal or invalid or unconstitutional, then they will continue to be legal, valid, operational, and they man makaka-apekto yan sa pag-implementar kan sa tuyang mga programa. Kaya sa programa na nakatalaan mo niyan para sa edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, kabuhayan, pati naman sa mga asistensya kasi naayuda para sa tuyang mga kababayan o mga kapamilyang kapobrihan o kasaradayan, padagos tabi yan na may Ate Jel. kaso. Oo, okay. So, anyway, tabi, Mayor, talagang at least nasasabutan iyan kan publiko. Kaya lang, sabi ka ba, sayang, 5 months na sana ititinir mo tabi bilang alkalde. So, anyway, ano tabi ang iba pang mga iwawalata na kumbaga mapakinabangan forever kan mga taga Legazpi sa natatala mo tabing 5 bulan as mayor po kan Legazpi City. Maski 5 bulan ako na lang sa pagiging alkalde, pagbalik ko sa Kongreso, daradara ko man giraray sa tuyang mga pangaturugan para sa tuyang namumugta na syudad kan Legazpi. Sin siyempre, yaon man si Kap Hisham, BM Hisham Ismail, na iyong mapadagos ka mga programa ta digdi sa tuyang syudad. Siyempre, katabang to dyan, ang masunod na Okay, madali lang po tabi, Mayor. Inabot kita kan time limit sa cellphone. Yan, okay. Mayor tabi, sa kapadagosan po kan sa imong pigsasabi. Siyempre, katabang to dyan, ang iba pang lideres kan sa tuyang banwaan, yan si Gov. Joey Salceda, si Kong Kito, si Nang Linyada, Kang Bilog na Team APG, and of course, the Ako Bicol family. Yan si Angel Mustasa, just to announce to Angel na iwa kitang bagong proyekto duman sa Barangay Kagbako. Yes. Iwa kita duman na concreting, road concreting naman. Siguro ini na siya pinaghahalat man ni Angel na haloy niya naman na mamawot na taga sa Angel, anong purok naman? Purokwan daw, Purokwan. Sa Purokwan ito, may 15 million duman sa Wow. Purokwan for road concreting. Yan, so yan, siguro narumduman ko si Angel kang haloy niya na yan na pangapuda na makoncrete itong Purokwan. Yeah. So, but anyway, in general, daradara ta. So, gabos na programa na dapat i-implementar pagbalik ta sa Kongreso. And in fact, bago ako maghali, I will make sure that the legacy programs and projects na pinagpunan ta sa syudad, it will be properly implemented. Arog kang pagtabang ta sa marehabilitar ang LCWD, Legazpi City Water District, na inanapan man kang kiyang pondo, kang Ako Bicol Party List ni Congressman Salde and Congressman Chil, nakapalaman na tabian sa 2025 General Appropriation Act. Siring man, so kakulangan kang pinagkaag na pondo para sa General Appropriation Act para sa LCWD, i-augment tabi funded na ini kang city government. I will make sure na so mga pumping facilities na din nakasabay papondohan kang syudad, as in may pagkukuhaan kita kaan. So all the advocacies and programs na harani sa puso, as in lalong-lalo naman sa sikmura, sa tulak, sa tuyang mga constituentes digdi, I will make sure that it will be properly implemented. Programa sa salud, ulitan ko, infrastruktura, edukasyon, kabuhayan, we've been continuing to pursue the same, and we will never fail them for us to deliver those programs in advocacy tabian. Last na lang tabi, Mayor, February na pala, no? February 1 na, Valentine's month. Aram ko, may magayon na regalo ka. Siring ka na napabareta ka mga inot na aldaw para po sa mga tagsadiri kan harong dyan sa resettlement area. Ano na pong latest na plano tabi, Mayor?
Tama ka, February 14, scheduled that we'll have an awarding of certificate of awards para dyan sa mga halos 800 na pamilya sa Taysan Resettlement Site. And that will also lead for the issuance of titles para sa indang natutugtukan. So, certificate of award muna, tapos titulo will follow kasi syempre isi-segregate pa yan as in survey pa ang kada natutugtukan ninda para magkaigwa kay respektibo. But syempre, this is a big start para sinda maging secure as in mamatian ninda na sa inda na talaga itong natutugtukan ninda ngunya na harong. Sa haloy na panahon, ma-realisar ninda na about security and giving them dignity in owning or sa pagsasadiri na sa indang natutugtukan. Opo, Mayor, last na lang tabi, may nag-text digdi. Salamat da sa ginaibo mong aksyon dyan sa Camellia Homes sa Puro area na haloy na nagka-problema sa tubig, tabi, Mayor. Well, pinagtatabangan ta sinda ma-resolve ang problema. Medyo komplikado yan. Alagad, syempre, as the mayor of Legazpi, I will always intervene for public good and for the welfare of our constituency. And having said that, dakulian ng pamilya dyan sa Camellia Homes na sa haloy na panahon na kawaran kitubig ang sa indang problema. Mhm. So ngunyan pinagtatabangan ta sinda kisolusyon and temporaryo itong pagpa-deliver ta dyan kay tubig hali sa bombero o sa BFP Legazpi na nagtatabang man sa Satuya tabi. Opo. So, thank you so much, tabi, Mayor, sa oras. Mabuhay ka and God bless always. Good morning and mabuhay and advance happy Valentine's sa Gabos. By the way, Al, Opo. February 14, igwa kitang free concert that will coincide with Ako Bicol inaugural campaign. And darahon tadigdi ang satuyang kababayang Bicolano, si Jericho Rosales. Wow, oo. And of course, Orange and Lemon. So pamusong nagkanta kang Pinoy ako. So ito bagang team song kang Pinoy Big Brother. Ayun. So yan, Jericho Rosales, February 14, that's a free concert together with Orange and Lemon's Handog Sendo. Mhm. Ako Bicol Party List 131 sa balota. Salamat. Kaya palang grabe ang preparasyon ni Ate Sally. Ayaw na si Ate Sally. Ano yan, ma-intermission. Ma-intermission na ba yun? Okay, thank you so much, tabi, Mayor. Ingat. Bye-bye. Opo. Yan si Mayor Pido Garbin, attorney Pido Garbin Jr. tabi sa pagkahugutakan mga importanteng informasyon ko niya na pagkaaga. Hindi po sa tuyang programa. Yan sa kuyang partner si Ate Sally. Nagkatod sa tuya sa oras na, eksakto alas 9 na po. Digdi sa programa Kan Ako Bicol. Yan, thank you Ate Angel sa pag-facilitate kan linya ni Mayor Pido. Try ta si Congressman Attorney Jill Bungalon. Ate Sally, kamusta ka? Long time no see. Good morning, Tito Al. Good morning din po sa mga nag-aantabay sa DZGB, sa Ako Bicol program and sa indang Facebook Live sa DZGB News Online. Ayan, Ayan. grabe ang mga outlet na yan. May Facebook, may ano pa nga nito, Angel. Balda-balda na yan. Oo, grabe na. Kasi may TikTok pa nga eh. may TikTok na ba? Coming. Coming. Oo. Di kaya ako nagti-TikTok. Ako, ang aram ko lang, tok-tok. Tok-tok. Anyway, so, kamusta ang biyahe-biyahe, Ate Sally? Kari, hali kitang din nag-ibana Yes, na. Tito Sige sa Al. travel mo, sa Oo. Bicol Region. Sorry na, Tito Al, at di ako sa imo kasi kipuan ko kayang tarapuson yung gabos na ikot ko.
Kasi yun po yung, kumbaga nakaschedule talaga siya, supposed to be December, Tito Al. Kaya lang, kaya hinaya kang schedule dahil sa takulong po bagang activities, takulong caravan. Last year, di ba, we have 23 caravans na tinapos ming sunod-sunod. Plus sarabayan pa po itong Urugmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan. Season 10 plus. Ano rin naman kita ma-start? Oo. Ako laghapot. Yes, alat-alatan na lang po kasi finalizing lang kami kasi dahil may natapos so budget hearing, pero soon po, abangan nyo na lang po. May budget hearing man palang Opo, kamukha yan. yes, oo, parang Tito. kongreso, may Oo. budget hearing. Ganun talaga kasi alam mo naman ang mga boss mga talaga sinda. Ayaw nila na abo po ni Kong Saldi as chairman ng Ako Bicol political party. Di kami pwedeng mag-implement ng mga programs and projects na di po kami nag-submit ng mga budget. Ako kasi, di ba, ang hinahandalan ko is sa media plus special projects plus yung sa political side, handle ko po ang Kamsur, Kam Norte. So, dapat nakalatag po yan. May budget po kami pigsusunod. We will work within the budget. Tapos, i-justify mo yan kung nata kami dyan nag-over. Kasi, di ba, for the past, perang years na kita, Tito Al, sa Ako Bicol, tapos, dahil mo pa rin yan ma-perfect. Grabe naman yan. Meron na yung kinag-question sa Supreme Court. So far, dahil pa man nakaabot sa Supreme Court sa mga, mga pigsurubit. Within lang naman po ito. Kasi sa national budget baga, yung question sa Supreme Court. Iyo. Pero, walang yun kasi sa... Malisyahon man na, Oo. politika lang. Sa partido lang talaga po ito. Na, within... Ano importante ko niyan? Laog sa top 8 ang Ako Bicol. Yes. Latest survey. Oo. Kasi naman nakita nyo naman, Tito Al, ang trabaho ng mga congressman, di ba? Performance talaga. Performance level. At saka sa Congress naman talaga, Tito Al, nagtatrabaho po talaga ang mga bosta. Di ba? Para mo naman sa ibang party list, na man baga. Oo. Raman. Dahil man na-feel kan tao ang kanenda ang tabang. Pero Ako Bicol talaga, grabe. Yes, grabe po talaga ang programa ng Ako Bicol pag-abot po sa edukasyon, lalong-lalo na sa edukasyon. Nakulo na natabangan ka na. Opo, pag-abot sa kabuhayan. Grabe po ang natatabangan ng Ako Bicol Party List sa kabuhayan. Pero kontra pa. Sa karahayan. Ganun naman talaga, Tito Al. Kontra pa. Iyan ang tinatawag po, Tito Al, na Inggit. hindi lang yon yung daing kakontentuhan. Tama ka. Daing nakakontento. Ang Ikaw baga, tao Tito ay- Al. Ang tao dahil kakontentohin. Wala man talaga yan. Yan ang tinatawag niyan, anxiety. Tito Al, di ba, kapag minsan, pangarap mo lang na magkaroon ng cellphone. Nung nagka-cellphone ka na di keypad, mas ngayon may lumabas na Bagong model. na touch, na siya. Gusto mo din na magkaroon ng ganon. Ayaw mo na doon sa keypad mo. Hanggang sa may lumabas na naman, gusto mo na naman ng Ugali. Ugali, ganun na talaga ang tao. Kapag na-achieve mo na Hindi ito. naman lahat. Opo, pero may ibang tao na nakokontento lang kung ano lang sila, ganyan lang. Pero may iba naman po na talagang hindi talaga nila masasatisfy ang sadiri nila. Inggit, lalo pag inggit ang nag-iiral sa diri mo. Opo. Sabi nga ni Kong Kito ko, ini nga yung ibang politiko from other region na inggit. Kasi kan mga panahon, kumbaga karne sa inda, sa mga masisiram na pagkaon. Opo. Kita ka ito, tuyo. Sa mga simpleng pagkaon. Ngunyan, uminabot sa panahon natin sali na nakatukaw man sa pwesto si Congressman Saldico. Opo. Sabay si Kong Joey Salceda dyan sa Kongreso. Kumbaga, nailipat man sa to sa mga masisiram na pagkaon. Ngunyan natin sali. Napindot. Gusto naman agawon, ganiba? Gusto naman agawon, ganiba? Kaya, inggit kasi yan. Normal sa tao. Pansin ko lang sa camera, minik-upan ninda ako. Magayodong ka talaga dyan, no? Oo, may may blush on. Pulang-pula ang mo. Oo. Bakit? Takot taputi. Pinaputi ka, Tito Al. Oo. Gibo-gibo yan, ni Jerome. Jerome. Si Jerome. Ang galing naman ni Jerome, ha? Pinapula Yung ang lipstick mo. kong konti lang, dinagdagan ni Jerome. Ako, kumorder ni Jerome. Puti ang pando ko.
Lipod man kan microphone. Maputi on ka, Tito Al. Pero ako, anyway, magayon nun. Congratulations. Magayon ang ano ta. Tanim ngayon, nagpa-make up kayo, ano? Minikapan mo tanim so pandok natin sa dyan sa camera. Ngayon magawa. Namumurok na ang pisngi ko, Tito Al. Nailing mo. Garo na ako siopaw. Yung baga, Oo. nagtataba mo lang ang trabaho. Hindi, actually, Tito Al, sa kakaikot baga, kasi ano siya, mga gatherings po, di ba? Ako, di ba, media relation officer. May mga fellowship po with the media. Siyempre, di yun pwedeng mawara kasi natapos kami nga sa Albay, di ba? December 21 ba kita, Tito Al? Basta, Ano ko na, oo, di ba? Okay, kailangan, bako lang sa Albay province. Yung kasi, kanta mo, naramdaman ko sa pagkanta mo. sa kanta ko. Di man pwedeng day magbisita ang Ako Bicol sa iba't ibang provinces. Siyempre, Tito Al, may lechon. Lechon. May lechon, dakulon pagkaon, siyempre makaon ka man makaingit man talaga, Tito Al, na nagkakaraon sinda, tas ikaday ka makaon. Siyempre makaon ka man, tikim-tikim. Nasobrahan kayo daw sa kain. Medyo namumurok. Tapos bako lang yung Tito Al, after kang fellowship sa media, nagbalik man giraray kami buong Bicol para tawan ng appreciation and recognition po ang gabos ng mga municipal coordinators ng Ako Bicol. Alam mo, Tito Al, ang mga ang municipal coordinators po kaya ng Ako Bicol, mga volunteers po yan. Dahil po yan mga sweldo. Talagang nagvo-volunteer lang po talaga sinda. Grabe po ang mula sa puso talaga. Opo, grabe po ang ninda paglaban nila sa Ako Bicol kasi 'di ba, pag sinabi mong Ako Bicol, Bicolano ka. Kaya nga ni ako Bicol, tinutukoy yan sa direta, di ba, Tito Al? Kaya, yan po ang ni Congressman Saldi ko na tawan sinda ng appreciation and recognition. Yun din yung, ni na Kong Jill, ni Kong Pido, na makapag, man lamang sinda, once sa sarong taon. Yes. And then, aram mo ba, Tito Al, mga maswerte yun sinda kasi nagpa-raffle, mga cash din. May 2,000, may 5,000, may 10,000. Pas igwa din sindang cash gift, igwa din sindang mga grocery packages. So, mga maugmaon po sinda. Kaya lang sabi nga ninda, bitin. Kasi, syempre, nag-enjoy po talaga. Nagkarantahan. Diyan mo pa lang talaga mahiling, Tito Al, sa mga parakanta. So, pati nag-ribok, nag-aruluwas ang talent. Talagang, ika nga dumang ko na ilang talent mo na talagang ikaw pa lang pwedeng entertainer. Yes, alam mo, sabi ko, Tito Al, ang hirap talaga ng trabaho lalo na ako kasi bilang sa projects po baga, special projects, halimbawa, ang crowd mo, pag ang mga kairibahan mo, medyo nahihiya baga, nagkakahiriyaan, dapat ika ang manginot. Kaya tulad niyan, duman sa Sorsogon nga inumpisahan ko ng kanta. Tapos ipinasa ko na sa microphone. Ay, Sorsogon, matibayan magkanta. Kaya yun. Pag minsan kasi nagkakahiriyaan, yan ang problema pag nagkakahiriyaan. So, i-startan mo. Tapos, arabo magbarayli. Sabi ko, sayang ng kasi may kinuha kami mga singers. Bawat nagkuha kaming singers para ma-entertain habang nagkakaraon, tas habang naga-chat-chat, ganyan. Di, pagkatapos, nung nagustuhan na lugod, nagkabiritin. Kasi may oras. Ang sikreto dyan, pag gasolinahan mo muna. Sabi ko, para mag-init ang ubusin nyo na yan na alak dyan. Di ba? Kaya rin yun sinda, tapos nagme-message sa kuya, kasi may mga GC po kami, na nabitin nga kami, ma'am. Sabi ko, hayaan nyo, kasi sa susunod kasi, agahan na natin. Nabitin da, sinda. Pero as in talaga, enjoy na enjoy. Makaugmahon man po, baga na mailing sinda na, man nila, na-appreciate man nila, na isip nila na, importante po talaga sinda sa Ako Bicol. Kasi sa organization, dahil man puro trabaho lang ng trabaho na, itapok mo lang sa inda ng itapok, so, kang Ako Bicol. Tapos, para surugo ng mga focal sa mga coordinator. So, may provincial coordinator, pas ibababa sa municipal coordinator. Di ba pwedeng wala man lamang silang mga pakonsuelo. Kaya mga maugmahon po ang mga coordinators kang Ako Bicol. Anyway, sa uulitin. Sa uulitin, sabi ko, aga-agahan natin. Tapos, itry ko this year na magibumi talaga na December. Dakulon kaya talaga, Tito Al, na ikot. Dakulon talaga po. Tapos, Tito Al, dakulon kaming medical mission. I-announce ko lang po, ha? Na mga masunod na simana?
hindi daw ma-reach si Kong Jill. Kasi po si Kong Jill ngayon, sabi sa akin ni Kong, paisla sila. May oo, activity baka po nasa si biyahe, oo. Opo, baka mawala ng signal. Actually, Tito Al, may mga party po talaga baga na. Oo, dead spot. Dead spot, Oo, yung yes. mga arani sa sementeryo. Oo, Dead spot. Opo. Dead spot na arani sa sementeryo. Ikaw para ulok si Kong Lee pag nadadagog yan na Oo. dead spot. Yes. Alam mo, Tito Al, ngayong January, nag-start kami ha. Di ako sa imo. Perang, ngayon lang ata akong nag-ano sa imo, no? Perang Saturdays akong day nakadigdi. So, January 14, kang last January 14, Tito Al, medical mission po sa Daraga, ang barangays po na kasabay po dyan, Banyadero, Matnog, Alcala, and Kilikao. Last January 15 po, Tito Al, sa Daraga uli, Baskaran, Kiwalo, Gabawan, Tabon-Tabon, Peña Francia, and Talahib sa mga barangays. 300 per barangays po ang target beneficiaries po digdi. And last January 17 po, Tito Al, sa Santo Domingo, Albay, ang partner po digdi ang Tanchuling General Hospital. Ang mga barangays po is Barangay Lidong, Santo Niño, San Juan, San Isidro, Pandayan, and San Pedro. Bale, naglampas ini sa target beneficiaries. Nasa 300 plus. Apo, dakuli nag-avail. January 21 po, Tito Al. Nagsakay kami, Tito Al, sa bangka. Ang lugar po, malilipot. Nagsakay po kami Bakakay. Bakakay Port. Opo. Ang po niya is Barangay San Antonio, Santicon, Sulong, and Salvacion. Pero yung venue po, Tito Al, sa Barangay San Antonio, Santicon, Malilipot, Albay. So, sa yun, pag abot mi sa port, nag-akyat pa kami, Tito Al. Yun, so, venue. And January 22 po, sa Malinaw, Albay, 500 beneficiaries po, Tanchuling General Hospital po ang partner. Ang mga barangays po, Barangay Tanawan, Sugkad, Libod, Kabunturan, Matalipdi, Malolos, Taguytoy, and Santa Elena. Last January 24, Tito Al, yun na nga yung kami sa Ligaspi, di ba? Itong pigaapod na Pig Sabay, Pigkali, Sabang, and Baybay. And then kahapon, last Tuesday, Tito Al, and kahapon, ay mali, sunudan pala nini Thursday and Friday, Tito Al. January 30 po sa Manito. Pero ang same venue po, Tito Al, na kami sa Manito People Centrum. Ang barangay po, Kabakungan, Kawayan, Malubago, Tinapian, and Manumbalay. Kahapon po, Tito Al, same venue po kami. Pawa, Hulugan, Balabagon, Cavite, and Nagutgot. And Manito pa rin. Manito pa din. 2 days po kami sa Manito na medical mission. Ang partner po dyan ang Ako Bicol, ang Bicol Regional Hospital and Medical Center or BRHMC. Target po is 300 beneficiaries. Bawat barangay po, tigsi 60 po sinda. Then, ngayon pong week, Tito Al, na maaabot, surunudan na po ini. From February 4, 5, 6, 7, ayan, 4, 5, 6, 7, Monday to Friday lang pala ang kang BRHMC. Then, ang susunod 10, February 10. So, abangan nyo po kami sa Daraga. So, Ibawagan, Nabaasan, San Vicente Grande, San Rafael, and Bigao po ang venue. Ang barangays na target beneficiaries. And then sa Tiwi Albay naman po, Barangay Tigbi, San Bernardo, Bilen, Gaho, Korokoro, Nagas, Tigbo, and Libtong po. Yan po ay yung venue po niya, to be announced later po. Si Cap Ray Calios po ang in charge po digdi. Kapitan. Yes. Sa February 6 po, yaan po kami sa Tabaco City. Ang barangay po na invited is Barangay Bunot, Buhian, Basagan, Magapo, Ozon, and San Isidro. And then sa February 7 po, yan naman po ang Ako Bicol sa Bakakay Albay, sa Barangay Binisitahan Island, Napaw, Kabaasan, Buwang, Ozon, Pungko, saro dai na na-erase. Pero 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 pong barangay po ang naka-cluster po digdi. And then sa February 10 po, Tito Ali, ang kami sa Tabaco City, Giraray, Barangay Cobo, San Ramon, Kabaangan, Basud, and
Baranghawon po, Tito Al. So, abangan nyo po ang medical mission po ng Ako Bicol Party List. Siyempre po yan sa panginginot kan sa tuyang chairman na si Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalo ng 1D. Very active si Kong Jill. Opo, opo. Pagburo barangay ngunyan. Yes. Tapos, si Kong Pido Garbin, si Kong Christopher Kitoko, si VG Didayco, and angat ang lahat para sa Global Albay ni Kong Joey Sarte Salceda. May 3 kilos of rice po bawat beneficiaries kang medical mission po sa ito mga nabanggit kong lugar. May 3 kilos sindang rice. Hali po yan sa kay Kong Joey Sarte Salceda. And dahil po sila magugutom kasi po may libreng lugaw, may sampurado. And thank you so much po pala sa Gardenia Bakeries Philippines sa tinapay po, Tito Al, na kahit walang palaman, Masarap. masarap. Ayan. And Ay, ugmaon kay Kong Jill sa mga taga-Tiwi, sa may mga water system project pala dyan sa First District, ha? And pati kasi substation kan Aleco, pigtatabangan ni Kong Jill na maayos na ang kuryente dyan sa First District. Iyo pala ang saro sa mga problema dyan, feedback sa tuya. yes. Tapos alam mo, Tito Al, may babalik kami sa Santicon, Malilipot Albay para sa blessing and inauguration po ng water supply system level 2. Abangan nyo po yan. Alat lang. Hanapon ko lang sa schedule na itinaon ni Ate Mel. Si Ate Mel po, nasa pauli yata ito from Catanduanes. Kasi naghahati-hati po kaya kami, Tito Al, dahil sa sobrang dami po ng activities. Talagang hati-hati po ang gabos na mga focals. Kami po kaya ang mga pigapod na mga focals po, Tito Al. Ako mapanaga po ako sa Monday. Kaya sa mga perming may nagsusurprise sa kuya, mala. Sinda ang na-surprise. So binanggit ni Singit ko lang ininta. Apo. Para text na ni kasubago pa da mayor tungkol sa tungkol sa brownout dyan sa area kan Bunker 1. Pero may man talaga dahil pa man naayos so budget baga kan alay ko na Opo. rehabilitation dahil pa man na-implement, pero naka-queue na iyan ng mga planong iyan para sa total rehabilitation. Kaya di sanang pasensya. Pasensya lang muna. Maayos din po yan. One at a time. Importante may budget Oo. this year. May ano na yan. May Ano na bidding yan. process ba kaya yan? Dahil man, mga project ko yan, Ate Sally, dahil pa man may implement ko yan na Enero, Pebrero, baka mga March na yan, second quarter na yan. Pero Tito Al, ang AX ngunyan, ang yung partner ng Ako Bicol DSWD, pwede na po kamo mag-refer, itong assistance to indigent, to crisis situation. Pwede na po kamong mag-refer po, Tito Al, sa medical, pwede na po. Pero may maipif po ang Ako Bicol sa mga private hospital. Ito pong medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Meron na po. Kaya punta lang po. Basta po, Tito Al, nakulong kaya nagme-message sa mga paano ngayon maka-avail ng medical assistance pag nasa private hospital. Basta po, pag mag-a-avail po kamong maipif, punta po muna kamo sa social worker, sa social service po kang hospital. Then magsabi po kamo sa social worker na pwede po mag-avail ng maipif ko po kang Ako Bicol Party List. Pero bibigyan kamo ning listahan kung anong requirements. Tapos tatawan po kamong endorsement kasi kaipuhan po sinda mag-endorse kasi mag-attach po sinda dumaning. Kung halimbawa lalabas ka na, Tito as sa imong final bill. Kasi kaipuhan po yun. Para duman po mag-refer po ang taga-gibo ni si Juday, ang Maip Queen. Maip Queen. Maip Queen. Taga-gibo po ng guarantee letter. Sinda po nagpo-process para matawan po kamo. Para mag-aanon baga, Tito Al, na after kang maski
ano nga ni, 'di ba, dakulunong kamong bayadan na kahit papaano makakatabang ang maipo talaga sa indo. Tadain nyo na yan. Sa inyo pa man yan nanapon Tito Al. Iyo po. Mapagalon baga magparahanap ning kwarta. Tapos plus igwa naman pong AX. Pero ang ano po diyan Tito Al, inuton mo na muna po so requirements po para sa DSWD. Pero magduman po kamo sa Ako Bicol office sa second floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Hanapon nyo lang po si Jody Aliana Rentoria Million Buena Obra. Kompleto I don't know kung may knowledge ka ni pakitanong daw po, tuloy ba ang second batch kan AKAP sa Legazpi City? May knowledge ka ni Ate Sally? Di ko masyadong aram po dito alang ano ng AKAP. Dakon man ang baga so nagpirila kan AKAP kan mga inot na bulan kundi dahil pagayod na re-release. Kung ano dole ba yan ano? DSWD. DSWD po. AKAP, oo. Basta na tayo follow up tayo ta ang aram ko so AKAP baga para kuron tramang kan ibang senador. Natipakan yata so budget kan AKAP. Pero si tapos-tapusin nag-aragad man sindaki para sa AKAP. Ay kabuuan kaning ibang senador tadi. Sigang question tapos maagad man. Oo. Anong nangyari? Natipakan ba Jerome. nabawasan? Nawala so picture ni Ate Sally. Nawala ako sa Mata cute siya duman, mapulahon baga sa pandok. Oo. Gari mas na nag-makeup. Nilikapan mo ako, Jerome. Ako mapution. In-adjust na lang yung camera. Huwag mo ako papapangitin doon, Jerome, ha? May ganon. Tibayan, akiun pa. Matibayon. Tibayon yan. Di ka na simbag dito, Alkas Bagot, kasi nag-program kami ni Papa Rod sa Radyo Oragon. Nabasa mo pala sa text ko. Opo. Sabi ko, namimista ka na. Oo nga, paano talaga, di ko kaya na Sabi ko niya sa text, miss you. Di ko kayang na kasi nga hinahabol mi nga ni sa anyway, schedule. mabawi kita. Bawi next kita. month, next month. Pirmi ka naman yaon baka ko na lamang busy. Naku! Kung makarantahan na kita, dapat yaon ka. Yaon ako. Pero Tito Al, talagang talagang maikot po kami. Kasi, di ba? Anyway, basta okay na so karantahan, di. Wala ka na? Si Junior. Si Junior na. Baka muna ni, si Junior na. Mimiss ko naman si Junior. Tapos, kita mapagkakatiwalaan digdi. Mawalat ka mapagkatiwalaan. Kaso may mga dayman ng pagtiwala. Kaso kairibahan ko sa lahat ng mapagkakatiwalaan. Kaibahan ko si Rochelle. Kaibahan ko si Bibi Jinjin. Masaya si Junior. Si Junior. Kamu, kayang-kaya. Si Angel. Yaon digdi. Tatabangan man kamo. Si Jenny. Yaon na digdi. Gabos ka mo digdi. Puro mapagkakatiwalaan. Walat mo sa nadigdi. Basta walat mo ang budget. Oo. Dahil pwedeng mag-budget. Ay, mapa-audition na kami sa office kami mapa-audition. Dapat madawog me. Duman ka mapa-audition? Oo. Kasi diba sa first week natin dapat judge duman sa apo doon ta sa mga judge mo, Judge Cobredo, si pa ta mga judges mo. Judge Armis. Judge Armis, sino pa? Judge Lubrigo. Kamu sayaw sa artising mga judges, imbataranta. Kamu magpili ka mga para kanta. Enjoy yun. Nakakamiss baga, Tito Al. Season 11 na kita, Tito Al. 11 years. Kids category. Ibalik taman giraray sa mga Ilang aki. categories mo yan? Tulo kitang category po. Dahil na pag-aliyon. Magayon pa. Kasi nahiling mi talaga. Magayon talaga po pag tatlo ang kategorya. Para may man lamang. Oo. At least yung mga aki natatawan ng chance na mapailangan sa indang mga talento. Takulon mga parakanta, lalo sa mga schools po, baga. Takulon. Pag ikot-ikot mi nga lang nga ni Tito Al, takulon talagang mga matibay magkanta. Mailuwas lang ang talent. Yes, oo. Ika nga ni iso nag-champion.
Natsamba man lang ito. Pag Natsamba lang ito. nakainom ka pa, ano? Nakainom ka na. Pag nakakainom na, Pwede ba siguro kitang magpa-sponsor kay kung kay radyo? Tanana ubaga si kung kitang mga radyo. Radyong, anong klaseng radyo? So, parang ganyan, oh. Sa monitor. Oo, pwede ba ga? Pang monitor mo. Oo, pwede. Oo. Pwede tayo magpa-sponsor. Tawagan mo lang si Kong Kito. Ay, igos yung mga radyo? Oo. Mga arog kayo na Oo. Mga ganyan, mga radyo. Oo. Kaputan mo na. Dahil man yan makahindi sa imo. Ano ini? Sony pa ini. So, mga kampanahon pa. Magayon yan para pag sa Ako Bicol program, Tito Al. Magayon pwede na ini. O tama dyan sa mga bulod-bulod kaya baga. Dapat igo kayan ta. Oo. Tayo, arog ka na. Sige, brown out. Dahil mo man masan. Battery man gyara. Battery man yara. Ito pag brown out, wala kang mag-agad kay Kong Kito pang pang papromota dito sa program ta. Ang promo. Ang promo ta. May mga radyo pala siya dyan. Na pang-premyo. Very good talaga. Tapos agadan mo man Kailan? So, original daw yan. Oo naman. Sabi baga kan mga barkada tang Muslim, ano gusto mo? Anong gusto mo, brand? Sunni. Sige, bigyan kita Sunni. Tapos kagang sticker, Sunni. May sticker pala kada. Ano gusto mo? Ano gusto mo, Tatanems? Gusto mo nga iPhone. Gusto mo sharp? Oo, ito. Lagyan mo sharp. May Sharp pang-sticker na May siya. pang-sticker pala. Tito Al, pati si Kong Joey, baka pwede ka malin mga Kung Joey? bagas. Oo. Dahil kung manakakauron si Kung Joey. Si Peter. Si Peter nga na, dahil man ako pagkakauron. Ay! Pangapunan ta. Paminsan nagilingan man kami ni Ah, Peter. pwede naman kitang mag-agad ng bagas kay Anga. Bagas! Nananaw bagas siya sa Kitang bagas. sa medical Pilaan mission. kita, hindi ko na. Daiman, sa program tala. Sige, promo. Promo. Pwede. Ang bagas na ini hatod sendo ni Kong Joey Salceda. Oo. Ang Ang radyo. na ini hatod sendo ni Congressman Kito Ko. Kay BGD day, anong agadon mo? Anong mga Load. pampremyoan? Pwedeng load. Ang load na ini hatod sendo ni Ni Diday BG. Ko. BGD day ko. BJ Diday Ko. Kay Kong Jill. Ano ang mga pampremyo ni Kong Jill? Ano pwedeng ipapremyo ni Kong Jill? Ano ang mga t-shirts. T-shirt. Ang t-shirt na niya sendo ni Congressman Jill Bungalon. Si Siam. Dahil pasakuya Pakulon. si Siam. Anong premyo ni Siam? Ano pwede niya ipampremyo? Ang kas na ini hatod sendo ni board member Hisham Ismail. Diba? Always smile in Legazpi City. Oh. Dahil pasako kinagukuha ko niya mag-voice over. Talaga. Di panawagan ta na. Nananawagan po Iboto. kami. Iboto sa maabot na Mayo. Sally Luces para alkalde. Simple naman sa atin. Katon, may nagkukuas ako. Ngayon, dahil kong kliyente ko niya. Wala kang kliyente ngunyan. Baka gusto mo Tatanems. Sa mga barkada mong kandidato dyan. Halimbawa, iboto sa iboto sa maabot na eleksyon. Ayun na yan, masaro ka. Ayan, nagbo-voice over ka pala dito, Al. Oo, ito, kuha man akong talent ka na, no? Oo. Kan ibang kandidato. Sabi ko lang Di bali dahil ng talent, basta may fee. Di bali pala Ano, dahil talent. Di bali Basta dahil may talent, fee. basta may fee. Ano lamang ang konta, ano lamang ang gimmick ta, at isali ko yun na, ano? Basta kasi di ba, pwede ba yon? Pala magpa-promo? Mag-promo? Oo. I don't know kung Baka mamaya- pwede yan sa Comelec. Baka kadagitan kita kan Comelec. Pero sa kanila, sa local, pwede. Basta sa campaign period yata, baka may mga bawal lang. Hindi ko pa aram. I-check mo, Tito Al, kasi baka Dagitan kita ni Oo, attorney. baka ma-technical kita. Problema yan. Ayos na. I-check ta sa Comelec. Oo. Mga campaign period na baga, sa February 11 yata, national. Tapos local, 28 yata kan February or March sa Argan. Double check na lang. Opo, oo. Sa ingat kita pag ika naggastos sa mga kandidato naggastos kan local fund, lalo sa mga local na kandidato,
Si Joseph Armugilan kalaban mo ba? Pero di man kita di ba? Di ka man nagkukuha sa fund sa gobyerno. Kung personal mo. Personal. Iyo kaya depende yan sa sa justification kan mga abogado, matibay mga abogado. Mamatibay man sinda yung mga abogado Si bagang. Attorney Pido Garbi, narami yan. Alam mo hindi yan. Anyway, tapos na kita. Malapit na tayong matapos. Ah, Anyway, yung mga in-announce ko pong schedule, kita-kits po kita sa last 4, 5, 6, 7, and 10 na mga medical mission. Nabanggit ko na Kasabagoy, Gatang Daraga, Tabaco City, Tiwi, Bakakay, and yun, Tabaco. Hanggang February 10 lang po kita. Kasi by February 11, yaw na po. So, campaign na. Campaign period na. Sus ko, 90 days campaign for Ako Bicol Party List, and so local, 45 days. Oo. Meaning, maikot ka mo ka naman. Maikot Maikot po Bicol kami. region. Bicol region po, Tito Al. Grabe, Di pwedeng di ka na mag-ikot yan kasi na yan, talagang kaipuhan na lang. Lalong maangat sa survey. Opo. Pag nag-ikot na ka mo. Tapos, aabangan mo si pinsan mo, Jericho Rosales. Si Jericho. Opo. Kasi Tito Alpig announce pagkakasabago ni Mayor Pido na by February 14, may pa-concert ang si Jericho and Orange and Lemon. Apo. And kami po, naka-assign po ako sa Naga City, February Naga. 15. Kasi sunudan po yan. Tapos abangan nyo po, kasi dakulon po, kasi si Jericho po ngunyan ang kang Ako Bicol. Yung model. Endorser. Endorser. Opo. Oh. Sa susunod dito, kasi local, sa national Endorser. Oo. Kan Ako Bicol. Opo. Ayo. Mag-practice ka na. Di ba, daing talent, basta may fee. Ayaw, sige. Para na kita. Papaaram na po kami. Pero, happy birthday po sa kuyang inaanak. Po, si Ikay. Ikay. Birthday nga niya ni Ikay Lutino. Ano lang apelido nga niya ni Ikay? Ikay. Si Ikay. Triñanes na siya niya. Dating pag-iriban nila. Opo, inaanak may bagayan sa kasal. Si Opo, Ikay, birthday niya ngunyan. Happy birthday, Ikay Lutino Triñanes. Triñanes na po siya. Ako man, Trillanes. Hindi, Triñanes. Happy birthday, Ikay. Tagtugan mo muna si Ikay. Happy birthday. Tapos, din. Tapos advance happy birthday din sa kuyang BFF, si Attorney Municipal Kagawad po, Municipal Councilor ng Minalabak po siya. Attorney Chris Bersabe po. Birthday niya po sa aga. Advance. Pakantahan mo naman po ng happy birthday. Yan kay Tatanens. Tatanens, si Ikay. Happy birthday, Ikay. Kahapon po, belated happy birthday kay Sir Manny Asusano. Tugtugan ta lang po sindang happy birthday. Happy birthday to you. Happy. Tugtugan ta ang happy birthday. Yan. Happy birthday. Happy birthday, Ikay Lutino Triñanes. And belated happy birthday kay Sir Manny Asusano. Kahapon nagpakain. Si Sir Manny. Opo, kahapon nagpakain po siyang pansit at puto sa office. Wow, gayon na natugtog. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ikay. Yes, happy birthday, Ikay. Okay, Love, sige. love. God Para bless. maganda, Apo, sa pangalan kan sa tuyang mga congressman, si Congressman Zaldico, Congressman Jill Bongalon, si Executive Director, Kong Mayor Pido Garbin, syempre K2D, Kong Christopher Kitoko, BG Diday ko, si Kong Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong lingkod. Mga kaalitap-tap, please like, follow, and subscribe my Facebook, Firefly Winter. Ini po ang sendong lingkod. Bahabol talaga, Sally Constante Luces. Ako Bicol Party List, katabang na Kasurug pa. 131. Alarmario po. Daing Facebook. Thank you. Bye-bye. Daing Facebook. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol.
sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.